Atro ukapai balhe urang nyan ngadam suletan cut baharun diwa serta dengan pareh suletan liza ma'arian balhe serta atul yang ngadam nejuk haluan tebengan pisang sajan umuda masyurul ghalab nebeut tangan ubah suletan cut bahrun diwa. Ampun tuanku doli janjongan harap meringan langkah mekuta netren udaran tamang udalam sabda suletan di Syam talara. Nasi'ud bahrun alhamdulillah kamu melangkah dilikut gata gureban ledro gutren le pantah bak raja sarah gepegahaba suletan bahrun nengui pekayan deli marawan ngan kebun bunga ibnu aban pare suletan liza ma'arian lain petua getren lam sambo tengah udaran serta rakyat dengan petua dimiang kuala mesule nubat tanda hormat nepu mulia Ahabe Bandung tengah udarat Tedang musapan bimiang kuala Suletan sarah budah lelegat Nejak mengadap cut bahrun diwa Sideh pih gejak sino pih gejak Hingga merumpak sabe mulia Gemu majara gemu cum talak Patut ngelaya urang nyandua Diraja menan, di putra menan Ngan sabe bisan kageme wawa Gepu mulia indahan aban Menan lakuan putra ngan raja Parih suletan liza ma'arian Gesemarijang gaki ayanda Gesema putra dudoni baknyan Gesambut rijang oleh cut bunda Suka gembira nibak masanyo Sabab kagewa bandum ane enda putra sabiah Gua ane dro siga balhedro necombak muka Putra ne pegah sifat kalam Menawal kuan buka haba Allahi ane pare suletan di zama'arian balhedro gata ane elun kira hanata wali padum tun sabe bunda mencinta pijut ngan badan bekatan hati serta ile tepiat ia mata Masyurul ghalab marit leyonyan ubah suletan cut bahrun diwa lake melangkah tamang udalam gebringan kandran kuda jeroh rupa putra di kebun di atia gajah Urang yang papa na dua tiga delima rawan dengan sabiah Usung metata rame urang ba Getamang laju legan udalam Dengan piasan sajan serta hanalun pegah Kisah banyak Bajian kepanyang yang hana guna Atro udalam raja asahan Ngan ule balang bandum serta Perana sembah piuh di sinan Gebri jamuan banlaku kada Putra ti kebun delima rawan Sajan dendayang dalam istana Gebut ngan hidang Gebri makanan Mise lakuan pejame raja
Atulia makan gepina hidang Tedua habanya siat memada Sultan sarah nebedayuhnyan Ne'elerijang dalam istana Jak sambol semah anak melinteh Sajan ngan gure balhe serta Otro rumah neduk di jure Teka melinteh jak semah raja Putra ti kebun utuh tak cedah Laju jak semah bagaki raja Lihanyan jak semah putra sabiah Nekun mutua hisyahya mata Putra sabiah necok melinteh Berdua lampang ke nemuang lelanja Necomba hidung negusuk uleh Menawaban lagi buka suara Allahi anak putra di kebun Uronya kefon lun kalan gata Siju entat hati misi kenang mun Pengeh mata lun lun yang gata Uronya gata kana di sinau Singa tawa katinggai poma Tinggai lun tuan dalam meligau Tedua kesidra meblek-blek mata Apun tat mata siat lun pandang kata diwang anak tabungka Relah tan hati rasa nyum lekang Misi selayang putuh lam hawa Menan ke misi putuh asalun Hanya di kebun atawa gata Jaro lun sipluh anak lun susun Tabah dengan lun wateta gisa Soparuh mano janta munte Kemian merute baksa gotika Pomaka tuha akai kadunge Siri patut me tayu kerija Kepekaian gen hana lun minat Makanan lezat pitan lun hawa Asai hati masih juangan mangat Umpama uban lun yang gata Allahi anu gata cul lizam Dalam pangkuan ayahangan bunda Hana tom jarak urongan malam Bungong lekarang siga keluar Jinohe anu tabalun sajan Nanggro asahan tajak gata Betat bak tinggai pari sultan Dengan arian sajan ngan raja Putra sabiah arbah le pinsan Raja pimenan tebiat ia mata Putra tilangkan delima rawan Pina mo sajan cemong tan ruga Cut rawan hati lam lemung tuan Digop nyan sajan piru ia mata Sabab tuan tak neteka pinsan Jitu ka sayang hati lam dada